No na, hnub no wb tuaj mus Vias Cas na, wb tuaj mus Vias Cas tab sis wb tuaj txog ntawm Thaj Npaj ntawm no, tuaj noj su ntawm no na. Pha phoj no ib pliag mam li pais na. No na, cas nws kuj loj no, cas nws kuj loj wb tuaj na. Wb tab tom tuaj tshaib plab ces wb tuaj noj su nyob rau ntawm lub hab no, noj taum xwb as. Noj taum thiab noj zaub. Lub hab no loj kawg na, lub hab no. Lawv tab tom ua zaub ncho paj lug tus no los rau wb noj ntag. Thaj ncauj ke wb yuav mus rau nram Vias ces mus ua los rau nrad, mus rau cov tsheb khiav no rau nrad na. No, tais no yog laj na. Ntxim qab tiag tiag. Ntxim qab tshaj plaws li, ntxim qab tiag tiag. Noj mov nplaum thiab, noj laj thiab noj ib tais kees ntawm no na. Ntxim qab, tsw qab tiag tiag. No cov paj zaub no tsw ces xav tias ib tag ib khawv ib tag ib khawv xwb no. Tab sis mas kub thiab ne, kub thiab ces ntshe maj mam noj txog thiaj li qab na. Ntshe cov kub noj ntxim qab tiag tiag, kub noj ntsw kiag ib qho laj noj kiag. Tshaj plaws li ntuj. Puas qab thiab? Kuv tsim nyog thiab. Koj noj ces kuv ces qaub ncaug los tas li os thaum. Nrhiav ib qho nplooj zaub no noj kuv thaij thiab sab. Ua, koj tsuj li kuv hais tso me. Kuv tsim nyog thaij xov na, koj tsis paub cas. Noj kiag daim nplooj zaub na. Ub, qab tiag tiag. Qab tiag tiag, ntsw kom ntau ntsis mas ntsw tsaug li os, txhob maj noj mas, kuv twb tau thaij koj ne. Ok, qab tiag tiag, qab tiag tiag, qab tiag tiag. Saib cas kuv noj seb mas ntxim qab tiag tiag li no. Ub, tsis tau kuv, nam thaij xwb, nam thaij xwb. Tais kees, ntxim qab tiag tiag. Rau tais laj no thiab, rau tais mov nplaum no thiab, ntxim qab heev li na. Ub, tuaj txog qhov no tsaug zog dhau lawm. Wb tuaj mus Vias na, tuaj txog qhov no tsaug zog dhau lawm ces wb tuaj txog ntawm hoo ngas phaj lij nab, nab pab pas, npab nas thas yom. Wb tuaj no yuav tsaug zog dhau ces wb cia li los so qhov no ib pliag tso, wb mam li mus. Deb mus no laj mus txog Vias Nrho lawm. Yog ua si puag tim toj xauv tim no. Tus no, no na, ob tug no na, ob tug coj wb mus kom zog ntau ces yog ob tug no na. Tiam sis las tshaib tshaib kom zog ntau li kuv hais koj xwb na, tsis yog mus ua dab tsi zog ntau li os. Tshaib tshaib kom pob tw npub, tshaib tshaib kom roj tas ib tsim wb laj cab tsheb los kom wb zog ntau xwb os. Peb tuaj noj mov ntawm nws lub rooj ntawm no, noj mov ntawm lub hab ntawm no. Tuaj noj nkag hab xwb daj noj xwb tuaj mas. Cov kwv zoo nraug tiag tiag hmo no na. Leej twg pom ces kawg nyiam os hmo no na, nyab tiag tiag. Tus tij laug no coj peb tuaj na, coj peb tuaj ua si no, mus no ntag, coj peb tuaj no na. Hmo no peb tuaj noj nqaij ua si na. No yog Kub Lauj. Thiab peb tuaj haus npias na, tuaj rau ntawm lub hab no na. Qhov no lawv hu li cas ne, qhov no na? Pib Cis, kuv hais thaj chaw ntawm no na. Tam Xais, Tam Xais. Ntawm no ob tug npawg no coj peb tuaj ua si ntawm no, tuaj noj nqaij ci ua si. Ntxim qab kawg kiag. Ntsia mas zoo nkaus li ntxim qab thiab, ntsia zoo nkaus li ntxim ntsim thiab na yog. Noj tau ntxim qab tiag tiag. Qhov no yog peb tuaj nram Vias na, nyob ntawm lawv tias Tam Xais na qhov no. Kuj noj noj thiab tab sis mas tsis tau xyuas yog. Yog kuv xyuas mas kuv tsis xyuas cov zoo li no. Txhob tias Malaysia no los. Malaysia no. Malaysia pob tsi ne, Malaysia no na, nyeem tsis zoo na. Malaysia no na. Malaysia. Zoo na, cov Hmoob toj siab tsis paub khoom noj ces tuaj ntawm no ces hais tias Malaysia no ces xav tias yog dab tsi no ces tsis paub ces xaj los ces yog txiv lws Suav no xej cia txias xwb no na. Ces thaum ub ces muaj ib pab ces lawv tuaj noj khoom tab laj ces maj maj noj thiab na ces tsis paub ces ua no tuaj xaj khoom noj ces hais tias nram hoob taib di yog yam tsiaj tsis tau hnov dua no ces xaj los noj ces nram hoob taib di ces yog kav ziam xwb na, kav ziam xwb na, nram hoob taib di a has laus na.